Ar ganiad y Cyrn Gwlad, ydw i'n disgwyl I Daiwa SR3. Does ne genwyr chyfedd gen y bobl ar ydwch. A mae hwnna ynglyn â pysgota. Yn ôl be o'n i'n ei ddall dwan gen Gerwyn, sydd yn arbenigwr. Ond ydw i'n gofyn I Daiwa SR3 a neb ond o fo sefyll, ac yna mi fydd o'n cael ei gyrchu i'r llwyfan gan yr arwyddfardd a'i osgordd, y Cyrn Gwlad. Y goleuadau yn pafiliwn Eisteddfod Ynys Môn yn chwilio ac yn canfod yr enillydd. Seiniau'r ffanffer ac I gymeradwyaeth y dorf ydy mae'r prif lenor ar ei thraed. A Daiwa SR3 ydy wedi bachu'r beirniad. Edrychwn ymlaen at gael mwynhau rhannu ymbarel, ond am y tro allwn ni fwynhau yr eiliadau yma yng nghwmni'r enillydd tra Theilwng. Yr osgordd, yr arwyddfar dyfrig a bifor yn anelu tua'r prif lenor ynte ymhlith y cynta I Longyfarch. Prif lenor Eisteddfod Genedlaethol Ynys Môn 2017. Yr arwyddfardd sydd wedi bod yn trefnu'r orsedd yn ystod y bore yn sicrhau bod popeth yn ei le ynte sy'n gofalu am yr osgordd yn cael gair nawr gyda'r enillydd. Ar wialen gyda llaw yma dyfrig a fibor yn ei chario mynd â ni nôl union 70 mlynedd. Wedi'r arwyddfar Sieffre o Gyfarthfa ar ddiwedd ei gyfnod ei chyflwyno hi yn bwrpasol at ddefnydd yr arwyddfardd am y tro cyntaf. Roedd ynte gyda llaw yn un a fi yn arwen yr osgordd yn aml ar gefn I geffyl. Mae pethau wedi newid erbyn hyn, ond nifer o'r hen arferion yn sefyll. Meistres y gwisgoedd ydy Ela Ceri Gellgwm o Ysbyty Ifan, ger Betws y Coed y dawel a'i chyfrifoldeb hi yw gofalu'n arbennig am wisg a choron yr archdderwydd a hefyd gwisg y prif lenor neu'r brifar buddigol. A dyma hi yn barod I fwynhau yr eiliad hon ar gynulleidfa ar ei thrad. Dyma lenor yn ôl y beirniad sy'n meddu ar ddawn dweud dyma feistr ar ffurf y stori fer. Do fe fi hon yn gystadleuaeth lwyddiannus, ac roedd clywed y geiriau hynny yn galondyd ar golygfeydd yma yn rhoi gwên ar wyneb. Fe ddath cyfanswm o 9 cyfrol yn do I heiddi cael ei hystyried ar gyfer ei gwobrwyo, ond dyma pwy ddath i'r brig, y prif lenor sy'n cael ei chyfarch gan Geraint Llifon ar lwyfan y Brifwyl. Yr archdderwydd yn paratoi felly ddatgelu'r gynulleidfa I bawb sy'n gwylio adre. Pwy yw Daiwa SR3? Pwy yw prif lenor Eisteddfod Genedlaethol Ynys Môn? Gewch chi gyd eistedd. Ac mae'n bleser I mi gael cyhoeddi mae Sonia Edwards o Langefni sydd yn ennill